Kausapin mo sila. Dukdok na ako. Sabi na ko kay Daddy Al. Daddy Al, nandiyan yung ilog ah. Ayan. Terus ka. Dahan-dahan. Oh, ilog tayo. Ilog tayo. Ilog tayo. Dahan-dahan. Ilog tayo. Oops. Uy, dahan-dahan. Careful, kuya. Yup. Ang hirap naman. Be careful. Oh, swimming lesson Oh, na medyo din. malalim na. Swimming lesson. Ay, yun na yung cards, oh. Swimming lesson. Whoops. Swimming lesson na, oh. Swim ka na. Ah, lamig. Stomach in, stomach in. Medyo malalim. Ganda. Isa. Nakapin. Tulong! Tulong! Mapapunta na ako dyan! Ah, bahala ka. Sige. Oh, nice. Super! Tulong! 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 Tulong. Tulong. Ayan na, tulong. Doon ka, oh. Doon ka doon, oh. Wow, sireno. Chokoy, chokoy. Peng chokoy. Sarap dyan ah. Kapag may bata doon eh. Diba, G? Naliligo? Oo. Saka pato. Ayun, sige. Nakamatangay ah. Ha? Nakamatangay. Careful. Don't shout like a girl. Wala. Ako maglala. Dito na. Mamaya doon ay ihagis sa kabila.